یہ سارا انتظام اور اتنی فارمیلٹی کیوں؟ بھائی آپ نہیں دلہن ہو، روٹی لو نا۔ آپ لیجیے نا چاول نہیں۔ مراد آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ تم سے ملے اور ہمارے رشتے کو سمجھے۔ اچھا آر یو شیور تو مجھے ایکسیپٹ کر لے گا؟ وہ تو بچہ ہے، ہاں البتہ تمہیں اس پر کچھ محنت کرنا ہوگا۔ آج نہ صحیح کل صحیح وہ ہمارے قریب ضرور آنا ہے۔ And I'm sure you would love it. ایک بات پوچھوں؟ وہ جو پہلے والی تھی، آئی مین مراد کی اسٹیپ مام، مراد نے کیا ان کو ایکسیپٹ کیا تھا؟ Not really. دیکھو وہ تو خود بچہ ہے نا، نئے رشتے سے بہت کچھ ایکسپیکٹ کرتا ہوگا۔ I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no. مجھے آدھا گھنٹہ تو لگے گا نا. Of course I'll be there. I'll be there in half an hour, I tell you. Okay. Bye. Okay. دھوبا ہے یہ مسز حق نواز، اتنی سی ڈیزائننگ کی سینس نہیں ہے، لیکن سمجھتی ہیں کہ وہ بہت بڑی فیشن ڈیزائنر ہے. آئی سویئر بابر میں تو انوگریشنز کر کے تنگ آ گئی ہوں.